טרעף א חבר מיינע אפאר טעג צוריק, זאג איך אים, נו, וואס זאגסטו אויף ניו יארק? וואס זאגסטו אויף די מצב נאך די elections? זאגט ער מיר, הער מיך אויס, ס'איז דא גאנץ גוטע נייעס, און איך מוז דיר זאגן ס'איז אויך דא נישט גוטע נייעס. זאג איך אים, געב מיר די גוטע, וואס איז דיינע גוטע נייעס? זאג מיר וואס וואס איז שוין אזוי גוט יעצט אין ניו יארק סיטי? זאגט ער מיר, כ'וועל דיר זאגן דעם אמת, איך האב מיך נעכטן געדארפט ארויסלאזן א נסיעה צו די country, און איך בין געזעצן אין א טרעפיק, דו ווייסט דו ווייסט ווי מ'זיצט דא אין טרעפיק אין שטאט? האהא, ס'רירט זיך נישט, איך זיץ און איך ווער נערוועז און אנגעצויגן, וואס וועט דא זיין? ביז איך כאפ מיך א מינוט, איך ווייס דאך אויך פארוואס די טרעפיק איז דא. זאג איך אים וואס איז? זאגט ער דער עולם ציט זיך ארויס פון ניו יארק, דו כאפסט נישט? דער עולם מופט ארויס! דאס מיינט ביז אין צוויי דריי טעג גייט דא זיין אין בארא פארק אזוי ווי אינמיטן זומער, אה ס'וועט זיין ליידיג ס'וועט זיין געשמאק, אלץ פארט ארויס! איז דאס נישט קיין גוטע נייעס אויף מרדכי? זאג איך אים זייער גוט, איך פארשטיי שוין וואס די שלעכטע נייעס איז, די שלעכטע נייעס איז די סיבה פארוואס מען ציט זיך ארויס, יא ווייל אונז האבן באקומען אונזער אונזער מאמדאני, זאגט מען ניין ניין נישט דאס, די שלעכטע נייעס איז אז ווען איך בין געפארן אויפן וועג צוריק איז אויך געווען טרעפיק. על כל פנים רבותי, שוין דא זענען מיר, לב מלכים ושרים ביד השם, דער אייבערשטער האט זיכער האלטן די רעכטע האנט, נאך איין גוטע נייעס זאגט מיר איינער אז אונז האבן דאך דא א שפיטאל אין בארא פארק הייסט עס מאמאנעדיס יא, נישט אריינגיין יעצט אין די גאנצע נושא ס'איז א קאמפליצירטע געשעפט, בקיצור איינער זאגט מיר מיר באדערט אלע יארן פארוואס דארף אזא מין אנגעזעצטע פלאץ הייסן נאך די רמב"ם, יא ס'הייסט דאך נאכן רמב"ם, מאמאנעדיס איז דאך נאכן רמב"ם, ברוך השם יעצט איז בעסער, הערט ווי מענטשן רופן עס שוין מאמדאני'ס האספיטל, ס'איז שוין אביסל געטוישט די נאמען, איז שוין אביסל בעסער, טרעף איך א אינגערמאן דא אין בית מדרש צוויי טעג צוריק, ער שעלט צאם דעם מאמדאני, wow, קללות נמרצות, איך זאג אים וואס שעלטסטו, האט דאך נאך גארנישט געטון, ער נאך אפילו נישט מעיאר, וואס שרייסטו, זאגט ער האט שוין גענוג געטון, זאג איך אים וואס האט ער געטון, זאגט ער דאס אז ער האט געמאכט קאומא אויסזען נארמאל, דאס איז שוין גענוג געטון. רבותי, אונז האבן שוין אמאל גערעדט וועגן דעם. אונז האבן שוין אמאל גערעדט וועגן דעם. אונז ווייסט אז קשה זיווגו כקריעת ים סוף, יא? א זיווג איז ממש ווי קריעת ים סוף. אונז האבן גערעדט די שיעור פאר שביעי של פסח האט מען גערעדט, אבער איך וויל עס אביסל אביסל אנדערש זאגן יעצט. אונז האבן דעמאלטס געפרעגט די קשיא, איז דען דא איין זאך וואס ביים אייבערשטן איז קשה? קריעת ים סוף איז עפעס שווער פארן אייבערשטן? פארן אייבערשטן איז שווער קריעת ים סוף? ס'איז קשה כקריעת ים סוף. פאר וועמען איז עס שווער? מ'זאגט ס'איז שווער ווי קריעת ים סוף, ממה נפשך. פאר א בשר ודם איז נישט אז קריעת ים סוף איז שווער, ס'איז אוממעגליך, ס'האט נישט מיט שווער מיט גרינג. קענסט לעבן וויפיל ווי לאנג דו ווילסט, עס קיינמאל נישט קענען שפאלטן קיין ים, ס'האט נישט מיט קשה, ס'האט נישט מיט גרינג און שווער. אלא מאי פארן אייבערשטן, ביים אייבערשטן איז עפעס קריעת ים סוף שווער? און אויב קריעת ים סוף איז עפעס אזא מין אויסטערלישע נס אז פארן אייבערשטן כביכול איז עס קשה, קענסטו זאגן קשה כמכת צפרדע. איך מיין ס'איז פונקט אזוי קשה. קשה כמכת דם, דאס מיינט נעמען אלע וואסערן אין מצרים און עס איבערדרייען צו בלוט, דאס איז עפעס ווייניגער קשה ווי קריעת ים סוף? קריעת ים סוף איז סך הכל מאכן א שפאלט אין די ים, נו, און ברענגען בלוט און ברענגען ערוב, און אלע בכורים זאלן שטארבן, דאס איז עפעס נישט קשה? רבותי, אונז האבן דעמאלטס גערעדט פון דעם און לאמיר עס געבן א חזר איבער דעם יסוד. דער רבונו של עולם פירט זיין גאנצע וועלט אליינס, ס'איז אבער דא איין זאך, קריעת ים סוף, וואס דארטן האט דער אייבערשטער איבערגעגעבן די כח פאר די מענטשן אז זיי זאלן עס אנהייבן. דער אייבערשטער זאגט איך בין גרייט שוין צו שפאלטן דעם ים, אבער משה, אנטשולדיגט, דא האב איך אויסגעשטעלט די זאך אנדערש, דבר אל בני ישראל ויסעו, זאג פאר די אידן זאלן אריינגיין, ווילאנג די אידן וועלן נישט אריינגיין אין דעם ים, וועט זיך דער ים נישט קענען שפאלטן, אזוי האט דער אייבערשטער געטון, דער אייבערשטער האט גענומען דעם נס פון קריעת ים סוף און עס איבערגעגעבן צו אונז מענטשן, אונז מוזן אריינשפרינגען כדי דער ים סוף זאל זיך קענען שפאלטן, דאס איז עס. זאלסטו וויסן אז קשה זיווגו כקריעת ים סוף. יעדע זיווג ארבעט די זעלבע זאך, דער רבונו של עולם איז דא מיט א שידוך, דער רבונו של עולם זיצט און איז מזווג זיווגים, פערציג טעג ארבעים יום קודם יציאת הוולד איז שוין די איז שוין די זאך גרייט, אבער דער רבונו של עולם ווארט אז אונז זאלן אריינשפרינגען, הער אויף מיט דיינע חלומות, הער אויף מיט דיינע דמיונות, שפרינג אריין, אז דו זעסט אז ס'איז השם הצליח דרכי, אז דו זעסט אז די שידוך הייבט זיך אן קאכן, און ס'הייבט אן פארן, פאר מיט מיט דעם, אבער ס'פאסט מיר נישט, נישט אהין, אהא, סאו דו הייבסט אן איבערדרייען שידוך צו א דרך הטבע'דיגע זאך, ס'דארף שטימען, ס'דארף פאסן, ס'דארף און ס'דארף און ס'דארף, נו, אזוי לאנג עסטו ווארטן, אונז האבן דעמאלטס גערעדט, שוין אפאר יאר צוריק, פארוואס איז קשה זיווגו כקריעת ים סוף, ס'איז געגאנגען אזוי, יא, נחשון בן עמינדב איז אריינגעפאלן אין ים, און איינמאל ער איז אריינגעגאנגען נאך אנגעהויבן אריינגיין אין ים, מ'איז אריין מ'איז אריין און פלוצלינג איז די וואסער אנגעקומען ממש ממש ביזן ביז ביזן נאז, יא, און מ'האט אנגעהויבן שרייען הייליגער באשעפער באו מים עד נפש, וואס וועט דא זיין? טראך! האט זיך געגעבן א שפאלט אין ים. רבותי, שטעלט זיך פאר אלע אידן הייבן אן גיין מיט די נאז ארויף, מ'גיבט א צי ארויף דעם נאז, מ'הייבט אן גיין אויף tippy toes. נו, וואס וואלט געשען? נו, עט נעמען לענגער. עט נעמען לענגער אז די ים זאל זיך שפאלטן. און שטעל דיך פאר זיי וואלטן זיך אלע אראפגעבויגן, וואלט עס אפשר געקענט שטיין שנעלער, איך ווייס, קען זיין. קשה זיווג כקריעת ים סוף, ווי לאנג דו וועסט זיך דרייען מיט דעם נאז ארויף, אזוי לאנג גייט ער עס נעמען. ווען דו וועסט מסכים זיין זיך אראפצובייגן און זאגן אזוי וויל דער רבונו של עולם, פיין, איז א צווייטע זאך, וועל איך מיך צובייגן, ווי זאגט די הייליגע גמרא, נחוז דרגא וניסב איתתא, ווען ס'קומט חתונה צו א פרוי מוז זיין א מציאות פון נחוז דרגא, דו מוזט זיך אראפלאזן, פאר דעם זאג איך אלעמאל אז פאר דעם זענען כמעט אלע זאלן אין א basement, יא, כמעט אלע זאלן דארף מען אראפגיין, פארוואס? א חתונה איז אונטן, מ'דארף אראפגיין אפאר טרעפ צו א חתונה, צו א חתונה דארף מען אראפגיין. יא, מיר האט אמאל א איד געזאגט, פארוואס פונקט די קבר פון יונתן בן עוזיאל איז מסוגל אויף שידוכים, פארוואס נישט אלע אנדערע? איז דא די באקאנטע תירוץ, וואס דאס איז אויך נוגע פאר דעם שיעור, ווייל ביי איבער יונתן בן עוזיאל'ס קאפ, אז ס'איז אדורכגעפלויגן א פייגל אינמיטן לערנען איז עס פארברענט געווארן. כדי צו קענען טון א שידוך מוזן די פייגלעך אין קאפ ווערן פארברענט, דו האסט דאך אזעלכע חלומות, אזעלכע פייגלעך, ס'וועט קיינמאל נישט קענען ארבעטן אזוי. אבער אמאל א קלוגע איד געזאגט, כמעט אלע קברים אין גליל העליון, יא ווי דו גייסט אין צפת און דארטן אין די געגנט, בדרך כלל יעדן קבר דארף מען ארויפקריכן א בארג, כמעט יעדן קבר קריכט מען ארויף טרעפ און דארטן גייט מען צום קבר. די איינציגסטע קבר וואס מען פארט אראפ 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 אה! דא איז די קבר, איז יונתן בן עוזיאל. דאס איז א סגולה לשידוכים. סגולה לשידוכים איז לאז אראפ דעם נאז. לאז אראפ דעם נאז, דו ביסט נאכנישט אברהם אבינו. און אויב אברהם אבינו האט געפאסט צו טון א שידוך מיט בתואל, דו קענסט עס טון, ס'איז גארנישט געשען. לאז דיך פונעם הייליגן באשעפער. לאז דיך פונעם הייליגן באשעפער. דער פראבלעם איז אז אונז פאפן זיך און אונז נארן זיך, און אונז רעדן זיך איין, אונז זוכט מיר דא די טובה פון פון דעם קינד, מען זוכט די טובה, דו זוכסט נישט די טובה פון קיינעם, דו זוכסט דיין אייגענע טובה. איך האב געזען א מורא'דיגע ווארט אמאל, אלע ווייסן ס'איז דא א פסוק מצא אישה מצא טוב, א מענטש טרעפט א פרוי האט ער געטראפן גוטס, ס'איז אבער דא א פסוק מוצא אני את האשה מר ממוות, יא, שלמה המלך זאגט מוצא אני את האשה מר ממוות, איך האב געטראפן אז די מציאות פון וואוינען מיט א פרוי איז ממש מר ממוות, וויאזוי שטימען די צוויי זאכן? רבותי ס'איז דא א פשוט'ע תירוץ, ווען ס'קומט צו טרעפן א שידוך, זאג נאר, דו ווילסט טרעפן א א א כלה, אדער דו ווילסט זיך טרעפן די מיט די שידוך, ווען ס'איז מצא אשה, ער דארף טרעפן א אישה, מצא טוב וועט ער טרעפן א גוטע זאך, אבער אויב ס'איז מוצא אני את האשה, איך דארף זיך, וויאזוי זע איך אויס אין די picture, יא, די גאנצע אני קומט אריין דא, אני את האשה, איך מיט די אישה, וויאזוי זעט עס אויס ווען איך מיט יענע משפחה זענען זיך משדך, ס'שטימט אדער ס'שטימט נישט, דאס איז מר ממוות, און בפרט אז ביי אשה מצא טוב שטייט אשה אן א ה', ס'איז מיר גוט א אשה, נישט קיין חילוק ווער ס'איז, אבער מוצא אני את האשה, ס'דארף זיין די, ניין ניין ניין, דאס איז די שידוך פון די יאר, די! מיטן ה' הידיעה, נו נו, ס'איז מר ממוות. רבותי, איך בין נישט דער מענטש צו זאגן חס ושלום, איך בין נישט געקומען זאגן מוסר, איך וויל נאר ארויסליינען א לשון פונעם סטייפלער, איך מיין מ'מעג נאכזאגן א לשון פון סטייפלער, ס'איז דא א מכתב, איך מאך נישט קיין טעות, איז עס מכתב צדיק, אין די ספר קריינא דאיגרתא פון פון די בריוון פון סטייפלער, דער סטייפלער שרייבט דארטן צו א איד וואס ווייזט אויס יענער האט געפעניעט מיט שידוכים מיט זיינס א טאכטער, און ער געהאלטן איין מסביר זיין אז דאס פאסט נישט פאר די טאכטער, דאס פאסט נישט. איך וויל איר זאלטס הערן די לשון וואס דער סטייפלער זאגט, ער שרייבט דארט, עס איז נישט די גאנצע בריוו נאר א שטיקעלע, והנה, זאגט ער, אין אדם חי לעולם, א מענטש לעבט נישט אויף אייביג, וסוף סוף ויבא יום, סוף סוף וועט קומען א טאג, שמעלת כבודו, ער שרייבט צו דעם איד מיט א לשון מעלת כבודו, ווייזט עס מיר ווי עפעס א חשוב'ע איד, שמעלת כבודו יעמוד לפני בית דין של מעלה. די רב זאל זיין געזונט ער מוז נישט שטיין פאר בית דין של מעלה איין טאג, רבותי הערטס די לשון, עס איז נישט מיין לשון ס'איז די סטייפלער, וישאלו אותו מ'וועט פרעגן למה ומדוע שפך דמה של בתו, פארוואס האסטו אויסגעגאסן די בלוט פון דיין טאכטער, זיי מיר מסביר פארוואס ביסט א שופך דם, האסטו געלאזט הענגען אזוי, וכל התירוצים שכבוד תורתו מגיד בעולם הזה, כאילו מכוון לטובת בתו, לא יתקבל בשמים כלל וכלל, די אלע תירוצים וואס דו זאגסט דא יעצט אויף די וועלט, כאילו דו מיינסט די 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 פשוט די טובה פון דיין טאכטער, מען גייט עס נישט אננעמען אין הימל, רבותי הערטס אויס די ווערטער דאס איז מרפסן איגרא, כי שם ווייל דארטן אין הימל המידות מבוררין, דארטן איז זייער קלאר די מידות פון א מענטש, ומה שעושים מפני תאוות הכבוד, הדבר נראה בחוש, יעדע זאך וואס א מענטש טוט וועגן זיין אייגענע תאוות הכבוד, דארטן זעט מען עס זייער קלאר, נישטא קיין בלאפעריי, די אלע מאסקעס פאלן אראפ אויבן, נישטא ניין כ'האב געמיינט לתועלת הענין, כ'האב געמיינט פשוט לטובת מיין טאכטער, תאוות הכבוד, ביסט א בעל גאווה, ביסט א בעל גאווה, ס'פאסט דיך נישט, איז נאכאמאל. אויב רעדט מען וועגן אז מען טראגט אן א שידוך וואס איז א פראבלעם, עס איז א ערנסטע פראבלעם, אונז רעדן מיר נישט אריין, פאר דעם איז דא צדיקים, פאר דעם איז דא ערליכע אידן, פאר דעם איז דא א רבי, פאר דעם גייט מען אריין פרעגן. אבער צו פסל'ען א שידוך שוין לכתחילה ווייל ס'פאסט דיך נישט? ווייל ס'פאסט דיך נישט? ניין איך טוה עס נישט וועגן דעם. זייער גוט, אויף די וועלט קענסטו זאגן די תירוצים, אויבן קען מען די תירוצים נישט זאגן. וואס וועסטו ענטפערן דארטן אז דו האסט פארגאסן בלוט פון דיינע קינדער, זיי האבן געדארפט חתונה האבן, זיי האבן געזען אלע חברים ארום זיי האבן חתונה, און דו האסט זיי געלאזט ווייל ס'פאסט דיך נישט צו טוען די און די שידוך. רבותי, מ'דארף אלעם געדענקן, וואס איז די שוועריקייט פון שידוכים? די שוועריקייט פון שידוכים איז, אונז האבן א געוויסע סארט vision, א געוויסע סארט חזון, מיט וועמען אונז גייען מיר טון, יא אונז האבן שוין אזא חלום פון ווען אונז זעמיר קליינע קינדער, אונז גייען מיר זיך משדך זיין מיט אים און מיט אים און מיט יענעם. נו שוין, מ'ווערט עלטער און מ'הייבט אן זען אז די שידוך, ניין ס'גייט נישט דארטן, נא, קען איך נישט טון, וואס הייסט, דער רבונו של עולם איז שולדיג אז דו חלומ'סט? איך פרעג דיר, דער רבונו של עולם איז שולדיג אז דו האסט געהאט דמיונות אין קאפ, ווער האט דיך געהייסן דמיונ'ען? ס'האט מיר א חשוב'ע ידיד מיינער ר' יששכר וועבער געזאגט א מורא'דיגע געדאנק, ער זאגט אזוי, אין די וועלט גייט עס אז בדרך כלל ווען מ'רעדט א שידוך, און צום סוף איז די שידוך נישט געווארן, ניין, די אנדערע צד וויל נישט, שוין, מ'פילט זייער צוקלאפט, און וואס איז די לשון וואס מ'זאגט דעמאלטס? זאגט מען דעמאלטס די לשון, שוין, הער אויס, יעדע שידוך וואס פאלט איז איינס נענטער צו די שידוך, יא מ'קען די לשון? וואס מיינט עס פשוט פשט? פשוט פשט מיינט עס אזוי, ווייל געב א קוק, לאמיר זאגן איך דארף מיך יעצט ארויסלאזן פון דא צו די country דארף איך פארן זיבעציג מייל, יא, איך ווייס, איז יעדע מייל וואס איך בין אדורכגעפארן בין איך א מייל נענטער צו ווי איך דארף אנקומען, ווייל אויב פריער בין איך געווען פינף מייל מער, און יעצט פינף מייל ווייניגער, בין איך מיט פינף מייל נענטער צו די פלאץ. ער זאגט מיר ניין עס איז אסאך טיפער פון דעם, און רבותי הערטס גוט אויס, ער זאגט אזוי, אין הימל איז באשערט אז דו דארפסט טון די שידוך מיט פלוני, ס'פאסט דיך נישט, איך מיט יענעם? נו, וואס טוט דער אייבערשטער? ס'פאסט דיך נישט? וואס דער רבונו של עולם טוט, ער הייבט דיך אן אריינטראגן שידוכים וואס קראכן, נאך איינס קראכט, נאך איינס קראכט, ווייסט וואס געשען דערווייל? דערווייל הייבסטו אן ווערן נענטער צו די שידוך וואס דו וועסט צום סוף דארפן מאכן, דאס הייסט דו הייבסט אן אויסגעפינען, ווייסט איך בין נישט ממש די נזר הבריאה, איך בין, איך בין א חשוב'ע איד, חלק אלוקה ממעל, יא אבער דו ביסט נישט מער ווי יעדן איינעם. ווען דו הערסט א ניין אויף א שידוך פון א צווייטן, ווערסטו מיט דיין שכל אביסל נענטער צו די שידוך וואס דו דארפסט מאכן. דו הייבסט אן דערהערן, דו ווייסט, איך בין נישט ממש מער ווי יעדן. רבותי, מען דארף דאס געדענקן, מען דארף דאס געדענקן וויפיל baloney, וויפיל שקר, וויפיל bluff דרייט זיך אין דער וועלט פון שידוכים וואס איז לא היה ולא נברא. מען פארציילט דאך עס איז אמאל אריינגעקומען א איד צו א ראש ישיבה, איך ווייס נישט וועמען עס איז געווען, מען טראגט אים אן צוויי שידוכים, בקיצור די ערשטע שידוך איז געווען א הערליכע שידוך, יחוס, יענער האט געלט און יענער האט דאס, וואס רעדסטו, טון א שידוך מיט יענע משפחה דאס איז וואס רעדסטו, זייער בלוט איז רויטער פון יעדן איינעם, ס'איז נישט סתם, ס'איז, שפעטער די אנדערע שידוך איז גאנץ א שוואכע משפחה אבער די מיידל איז גוט, די מיידל איז אויסגעהאלטן, א בעלת מידות, ס'איז אלץ פיין. און ער פרעגט דעם, ער פרעגט זיין רעבן וועלכע שידוך צו טון, האט דער רבי געזאגט אזוי, געב א קוק, אויב דו ווילסט א שיינע חתונה און א שיינע לוויה, זאלסטו טון דעם ערשטן שידוך, שיינע חתונה, ס'דא א שיינע חתונה, און אויך ביי דיין לוויה וועלן די אלע מחותנים קומען, און ס'איז יתכן מיט זיי אפילו געבן די די כבוד מספיד צו זיין, און ער וועט שטיין דארטן דער רב מיט די שיפע טאשן און ער וועט זאגן, זעמיר דאך דא יעצט ביי די שידוך, ביי די שידוך זאג איך, ביי די ביי די לוויה האבן זיך צוזאמגעקומען צו געבן כבוד האחרון פאר אונזער מחותן, עס איז דא א שיינע חתונה מיט א שיינע לוויה, אויב דו זוכסט דאס זאלסטו טון די ערשטע שידוך, אויב דו זוכסט זאל דיך אויכעט זיין גוט צווישן די צוויי מעמדים זאלסטו טון די צווייטע. עטס הערטס רבותי, אויב דו זוכסט עפעס זאל זיין צווישן די צוויי איז א צווייטע מעשה. ס'האט מיר אמאל געזאגט א אינגערמאן אפאר יאר צוריק, ער האט דעמאלטס, ער האט דעמאלטס אביסל משתף געווען מיט א געוויסע שידוך וואס מ'טראגט אים אן, און ס'איז מיר געווען אינטערעסאנט אז אז ער גייט פאר דעם שידוך. איך האב אים געזאגט, ס'איז אינטערעסאנט אז דו גייסט פאר עס, ווייל ווי נישט ווי, איך קען דאך יענע צד, איך קען דיר, ס'איז שיין פון דיין זייט אז דו לאזט זיך צו גיין טון אזא שידוך, אזוי האב איך אים געזאגט. איך בין גענוג נאנט מיט אים אז איך קען רעדן צו אים אזוי. זאגט ער מיר, איך האב געמאכט א חשבון אזוי. פארוואס האב איך מורא צו טון די שידוך? די מיידל איז top top. נאר וואס דען? ווייל מ'וועט רעדן, מ'וועט רעדן, פשש. יעצט וויל דיר פרעגן, ווי גייט מען עס רעדן? אין front פון מיר? ניין. דו ווייסט דאך וואו ס'גייט, יא? אפילו די גרעסטע קריטיקירער לעבן מיר וועט ער גלייך קומען, מזל טוב! פשי! יא! שיינע שידוך! so לעבן מיר גייט מען נישט רעדן. אה, ער וועט עס רעדן אינדערהיים מיט זיין ווייב? איך מיש מיך אריין אין זייערע שמועסן? מי א נפקא מינה וואס זיי רעדן? אפשר אין מקווה וועט מען רעדן, יא, אבער נישט ווען איך בין דארטן. שוין, איך קען עפעס זיין פארנומען א גאנצע צייט וואס מ'גייט רעדן ווען איך שטיי נישט דארטן? קוים וואס איך קען זיין פארנומען ווען איך שטיי יא. פרעג איך אים, און וואס וועט זיין אויב איינער וועט דיך עס יא זאגן אין פנים אז דו האסט א שוואכע שידוך? זאגט ער, וועל איך מוזן טרעפן א נייע חבר. איינער וואס קען רעדן צו מיר אזוי, איך מיין ס'איז צייט צו טוישן חברים.